Halo sahabat Kencana Medika, let's talk over a coffee. Hari ini saya ingin berbicara tentang sesuatu yang terdengar mungkin kontroversial di telinga kita. Apa itu? Yang ingin saya sampaikan adalah, apakah sahabat semua tahu bahwa demam, batuk, diare, gejala-gejala yang seringkali membawa kita ke dokter, ini sebetulnya adalah sahabat kita. Kontroversial bukan? Tapi saya akan menjelaskan bahwa memang gejala-gejala tersebut sebetulnya adalah reaksi dari tubuh kita akibat suatu gangguan. Contohnya demam. Demam ini sebetulnya adalah suatu reaksi imunitas, dan ini penting bagi tubuh kita, karena ketika kita mengalami infeksi, tubuh kita perlu mengaktifkan antibodi untuk menyingkirkan penyebab infeksi itu, entah itu virus atau bakteri. Salah satu cara yang cukup efektif untuk mengaktifasi semua kinerja antibodi dalam tubuh kita adalah dengan cara menaikkan suhu tubuh. Suhu tubuh yang meningkat menyebabkan kuman lebih sulit untuk hidup di dalam tubuh kita, dan dia mengaktifasi beberapa komponen imun di dalam tubuh kita, sehingga tubuh kita mempunyai kekuatan untuk bisa menghambat bahkan menghilangkan infeksi. Jadi demam sebetulnya adalah sahabat kita. Dengan adanya demam, maka kita mampu secara natural untuk melawan infeksi. Justru ketika seseorang mengalami yang kita sebut dengan immunocompromise, antibodi dalam tubuhnya atau daya tahan dalam tubuhnya terganggu, bahkan hilang. Seringkali orang ini ketika mengalami infeksi tidak demam, dan itu fatal sebetulnya untuk tubuhnya. Jadi pesannya apa? Bila sahabat sekalian mengalami demam, tidak perlu terlalu panik. Bila demam itu cukup tinggi, sahabat sekalian bisa minum obat-obatan penurun demam. Namun bila demam itu tidak terlalu tinggi, sebetulnya kita tidak perlu terlalu cepat meminum obat demam, sebab demam itu dibutuhkan untuk menyingkirkan infeksi. Justru semakin cepat, terlalu cepat kita menurunkan demam, seringkali infeksi juga akan jadi lebih panjang. Hal yang kedua yang tadi saya singgung adalah batuk. Apakah sahabat sekalian tahu bahwa batuk adalah satu mekanisme yang dipakai oleh tubuh kita untuk melakukan lung clearance atau pembersihan saluran pernafasan? Kalau misalnya di dalam situ ada lendir,
Misalnya dalam situ ada benda-benda yang tidak boleh ada di sana, debu, atau kita tersedak oleh makanan, maka proses batuk ini menyelamatkan kita. Karena kalau tanpa batuk, lendir itu tidak bisa keluar, benda-benda asing tidak bisa keluar, maka kita akan mengalami pneumonia, mengalami peradangan pada paru-paru. Jadi sama, batuk adalah suatu mekanisme imuno atau defense mechanism untuk menyelamatkan tubuh kita dari komplikasi yang lebih serius di pernafasan. Dengan adanya batuk, kita bisa mengeluarkan lendir, kita bisa mengeluarkan benda-benda asing di situ, atau kalau kita tersedak, kita bisa keluarkan. Karena itu penting untuk kita juga tidak terlalu kuat menekan batuk. Batuk sedikit-sedikit, saya pikir itu adalah sesuatu yang wajar, asal tidak sampai mengganggu kualitas hidup kita. Terutama ingat, sahabat sekalian yang berusia senior atau memiliki keluarga yang usianya senior, rata-rata kalau makan atau minum, kadang-kadang koordinasi sudah tidak terlalu bagus, sering mengalami tersedak. Kalau batuk ini disebabkan karena tersedak, misalnya batuk itu seringkali munculnya saat makan atau setelah makan, jangan diberikan obat batuk. Justru berbahaya ketika kita menekan batuk yang karena tersedak. Karena batuk yang karena tersedak ini menyelamatkan kita dari proses aspirasi pneumonia. Yang ketiga, diare. Mengganggu bukan? Seringkali kita benci ini diare karena sangat merepotkan, kita harus bolak-balik ke toilet. Tapi tahukah sahabat sekalian bahwa proses diare juga seringkali adalah karena mekanisme pertahanan tubuh, di mana tubuh kita mengetahui ada sesuatu yang tidak beres di dalam pencernaan kita. Mungkin ada sesuatu racun di sana, kuman, bakteri, virus yang mengganggu, dan tubuh kita berusaha untuk mengeluarkannya. Bagaimana caranya? Dipercepat gerak ususnya, membuat kotoran itu lebih cepat keluar. Yang kedua, usus kita permeabilitasnya meningkat, sehingga cairan-cairan bisa masuk ke dalam rongga usus dan menimbulkan suatu BAB yang cair, dengan tujuan lebih mudah untuk menggelontor benda-benda atau kuman-kuman yang memang mau dibuang. Jadi sama seperti dua hal yang tadi, pada saat kita mengalami diare, di fase-fase awal, hari pertama, hari kedua, sebaiknya kita tidak langsung men-stop diarenya. Karena dengan di-stop terlalu cepat, justru ada banyak hal yang tidak keluar dari tubuh kita yang mungkin itu berbahaya. Tapi yang paling penting adalah kalau memang diare itu masif, jangan lupa kita melakukan rehidrasi atau mengganti cairan elektrolit yang hilang dari tubuh kita. Segelas oralit setiap kali kita mengalami diare, saya rasa itu akan sangat membantu untuk menggantikan cairan tubuh yang hilang. Karena itu, sahabat sekalian, di dalam kondisi ada gejala demam, batuk, diare, kadang dokter akan dengan bijaksana memberikan obat-obatan yang mungkin tidak cesplem, tidak langsung hilang. Mungkin tidak langsung begitu minum obat satu kali demam hilang, ataupun begitu minum obat satu kali batuk langsung hilang, atau diare langsung stop. Seringkali kadang-kadang dokter memang membiarkan itu tetap ada dalam kadar yang mungkin tidak terlalu berat. Karena kami paham bahwa hal itu sebetulnya juga dibutuhkan untuk tubuh kita, untuk mekanisme pertahanan tubuh. Semoga informasi di atas
sebuah kopi ini bermanfaat bagi sahabat sekalian. Thank you for listening. Let's have a cup of coffee.